Trouble, oh. Thank you, eh? You're welcome. Let me find you something. No, madam. Are you serious? Yeah, don't worry, don't worry. Oh, thank you. You're so nice. Thank you. And you look so good. Were you expecting me to look bad before? Not like that. So anyway, thank you, eh? You're welcome. Madam. Eh? You no dey go inside? I wanted to give you money now. You said no. Madam, you no dey watch Nigerian film? Once man don help woman like this for Nigerian film, eh? You go come give the guy your number. Chai! From there, una go come dey talk. You come go tell your papa say you get one sweet guy wey you meet. From there, you come marry me. I come take care of your papa property. You dey craze? You dey mad? Shey na my papa wey dey village, wey dey farm, na you dey talk about? Your papa never make am? See, make I just tell you, shine your eyes for this Lagos. Na all of us dey hustle. Yeah. Baby, what happen? Can you imagine this thing? Ah, you get boyfriend? Yes, my baby. Oh, even for film, even if you get boyfriend, you fit still leave and follow me. Oh, when she leave me, follow you. Eh, e dey happen for film. So I don watch him tire. Oya, go on, come dey go. Come on, dey go. See am, Michael Zorin. Him out.